Chers amis, je voudrais tout d'abord vous remercier pour l'honneur que vous me faites en étant présent à cette présentation de ces 3 livres. Moi drodzy, najpierw chciałbym Wam podziękować za tą prezentację, za to spotkanie tutaj, że możemy się spotkać i pochylić nad tajemnicą tych książek, tych treści, które do Was kieruję. Je remercie les sœurs qui ont, avec beaucoup de soin, veillé à la présentation, à l'édition de ces 3 livres. Dziękuję szczególnie siostrom Loretankom, które z taką zapalczywością pracowały nad wydaniem tych książek, które są tak pięknie wydane, opracowane. Pour répondre à la première question, aby odpowiedzieć na to pierwsze pytanie, je voudrais remercier le pape Benoît XVI. Chciałbym podziękować papieżowi Benedyktowi XVI. Lorsqu'il a lu La Force du Silence, il m'a écrit une lettre me disant que ce livre est la source de vie pour sa vie intérieure. Który po przeczytaniu tej książki Moc milczenia napisał do mnie list i mówi, że jest to siła, którą potrzebujemy w naszym codziennym życiu. Et c'est lui-même qui m'a proposé de préparer la préface pour l'édition allemande de La Force du Silence. I to on pierwszy zaproponował mi, że napiszę prefację, wstęp do wydania niemieckiego tej książki. Et vous comprenez que pour moi c'est un grand honneur que Benoît XVI ait décidé d'écrire la préface pour l'édition allemande. A więc rozumiecie, że dla mnie to była wielka radość i szansa, że mógł to uczynić papież Benedykt XVI. C'est vrai que lui me désigne comme le maître du silence. To prawda, że nazwał mnie tutaj profesorem od milczenia. Ce n'est pas exactement professeur, parce que un professeur, ce n'est pas un maître. Le maître, c'est un modèle, un exemple, quelqu'un qui vous entraîne à imiter sa vie. To prawda, profesor to ktoś inny niż mistrz. Profesor naucza, a mistrz pokazuje swoim życiem drogę do naśladowania, to co jest istotne i ważne w naszym życiu. Pour moi, l'expérience du silence est une expérience personnelle. Dla mnie doświadczenie ciszy to doświadczenie bardzo osobiste. Déjà, quand j'étais au petit séminaire, nous avons appris qu'il fallait garder le silence à des moments très précis dans notre éducation. Kiedy już byłem w niższym seminarium, to wtedy już uczyłem się tej ciszy, trwania przed Bogiem. Mais ceux qui ont lu Dieu ou rien se souviendront que tous les 2 mois, je me retirais pendant 3 jours dans le jeûne, la prière, la méditation, la parole de Dieu. W momentach ważnych w naszym życiu, jak czytaliście może niektórzy w tej książce, co 2 miesiące właśnie praktykuję ten czas ciszy, czas wyrzeczenia i postu. Pendant 3 jours, je ne mangeais rien, je ne buvais rien. Podczas 3 dni nic nie jem, nic nie piję. J'étais dans la solitude absolue, uniquement accompagné par la parole de Dieu et l'Eucharistie. W tym czasie pozostawiam się, można powiedzieć, prowadzeniu przez Słowo Boże i Eucharystię. Dans cette solitude avec Jésus, j'ai appris le silence. W tej relacji, w tym spotkaniu z Bogiem nauczyłem się ciszy. Et ce silence est entretenu, nourri par la présence intérieure de Dieu dans ma propre vie. I ta cisza jest karmiona tą obecnością Boga we mnie. Et bien sûr, j'ai lu beaucoup de livres, surtout des pères du désert et des pères de l'Église,
Oczywiście dużo czytam, szczególnie ojców pustyni, ojców Kościoła. Je ne dis pas que j'ai acquis la connaissance et l'expérience parfaite du silence, mais toute ma vie sera cette expérience parce que le défi du silence est une chose importante dans notre vie parce que c'est là que nous percevons les vraies réalités, les vrais sens de notre existence personnelle. Nie mogę powiedzieć, że już wszystkiego się nauczyłem, że znam już wszystko. Każdego dnia staram się zagłębiać w tej ciszy, w tym doświadczeniu Boga, które jest tak bardzo ważne dla mnie. Combien de temps a duré cet apprentissage? Toute la vie doit être un apprentissage du silence. Całe życie uczymy się tej ciszy. Toute la vie est une relation à Dieu. Całe życie bowiem jest relacją naszą z Bogiem. Et Dieu est silencieux. Bóg jest Bogiem ciszy. Mais j'ai appris surtout le silence à partir d'un ami, d'un moine, d'un chanoine qui était malade. Et j'allais le voir parce qu'il avait promis de prier pour moi et pour mon travail à la curie romaine. Nauczyłem się tej ciszy w szczególny sposób od mojego znajomego, od zakonnika, kanonika, który był chory, którego odwiedzałem, kiedy pracowałem w kurii rzymskiej. Il était atteint d'une sclérose en plaques, il ne pouvait pas parler, il était paralysé. Et j'ai prié avec lui et lui remué seulement les lèvres, mais nous étions en lien profond, uniquement par le regard, par le sourire, par le silence et la prière. Jego choroba, szczególnie paraliż, nie pozwolił, aby mógł się wypowiadać. Patrzyłem na niego, on czynił gesty. Poprzez wzrok starałem się wejść w komunikację z nim. Donc le frère Vincent Marie de la Résurrection m'a également appris le silence. To on nauczył mnie prawdziwej ciszy. C'est ainsi que la foi du silence est née dans la chambre d'un malade. I szczególnie tej ciszy uczymy się w pokoju, gdzie możemy odwiedzać chorą osobę. Un malade qui ne pouvait plus parler. Chorą osobę, która nie może mówić. Un malade qui était déjà au ciel. Chorą osobę, która, można powiedzieć, już jest w niebie. Parce que je l'ai connu en 2014 et en 2016, il était déjà parti au ciel. Ponieważ znałem ją wcześniej, a później zmarła i wiem, że towarzyszy mi w niebie. Voilà brièvement la réponse que je pourrais donner sur cette première question. Oto moja odpowiedź na to pierwsze pytanie. Vous connaissez les Chartreux. Na pewno znacie trapistów. C'est des religieux, des moines Są to mnisi, qui ont choisi la vie la plus difficile. zakonnicy, którzy wybrali życie najtrudniejsze w Kościele. Ils vivent dans la solitude absolue. Żyją w całkowitym odosobnieniu. Ils ont 7 ans de noviciat, 7 ans. Ich nowicjat trwa Parce 7 que lat. 7 lat. une fois entré au monastère, on ne sort plus jamais. Kiedy wstępują do zakonu, nigdy nie mogą z niego wystąpić. Et chacun vit tout seul, mange tout seul. Każdy z nich żyje sam, je sam, nie rozmawia z innymi. Mais ils prient ensemble, Tylko modlitwa jest wspólna. notamment l'office de nuit, Szczególnie podczas modlitwy wieczornej i nocnej, les vêpres. nieszporów. Et j'ai voulu aller là-bas pour apprendre I chciałem le silence. udać się tam, by nauczyć się ciszy w ich klasztorze. Parce qu'ils ne vivent absolument que dans le silence. Ponieważ oni żyją w absolutnej ciszy. C'est la première fois qu'ils acceptaient quelqu'un à l'intérieur du monastère. To było pierwszy raz, gdzie oni sami zaakceptowali, gdy ktoś z zewnątrz mógł wejść do ich klauzury. Dans toute l'histoire, ils n'ont jamais accepté une personne qui n'est étrangère à leur communauté.
W ciągu całej historii ich klasztoru nie było osoby, która mogła wejść i wspólnie z nimi przebywać. Et j'ai modlić się. passé 3-4 jours avec eux. I podczas 3-4 dni przebywałem w ich klasztorze. Et pendant 3 jours, j'ai travaillé avec les prières pour qu'ils disent son expérience du silence et pour qu'ils complètent ma propre expérience qui était nettement moins grande que la sienne. W tym okresie pracowałem z nimi, modliłem się, odkrywałem ten wymiar ciszy w moim doświadczeniu osobistym, ale to nie było takie doświadczenie jak ich. J'ai appris à prier avec eux. Modliłem się razem z nimi. On commence la prière de l'office de nuit à minuit et demi jusqu'à 3 heures du matin. Ich oficjum, modlitwa rozpoczyna się o północy i trwa aż do 3 nad ranem. Et on prie dans l'obscurité absolue. I modlimy się w ciszy absolutnej. Il n'y a que la lampe du Saint-Sacrement qui brille. Tylko, można powiedzieć, wieczysta lampka. Donc toute l'attention est centrée sur la lampe du Saint-Sacrement qui brille. I wszystkie spojrzenia są skierowane na Najświętszy Sakrament i na tą lampkę, która, można powiedzieć, porusza się. Les moines ne se voient pas, puisque c'est dans la nuit absolue. Tout est chanté par cœur. Mnisi nie widzą się, widzą tylko Najświętszy Sakrament i tą lampkę. Et donc, si je suis allé parler avec les prières des Chartreux, c'était pour compléter ma pauvre expérience et apprendre qu'est-ce que c'est que le silence à partir de l'expérience des Chartreux. I dzięki temu doświadczeniu chciałem od nich, od trapistów, nauczyć się tego milczenia, nauczyć się tej Ils sont relacji. totalement, comment dire, protégés par le bruit du monde. Można powiedzieć, że oni są zachowani od wrzasku tego świata. Ils sont en Dieu et pour Dieu. Oni są w Bogu i dla Boga. Et je crois qu'on ne peut pas faire l'expérience du silence si on n'est pas en lien absolu avec Dieu. Śmiem twierdzić, że nie możemy mieć doświadczenia ciszy, jeżeli nie mamy tego doświadczenia bycia z Bogiem. Lorsque on a la vocation de s'occuper de la liturgie, Kiedy mamy powołanie, aby zajmować się liturgią w Kościele, il faut absolument apprendre le silence. trzeba absolutnie nauczyć się ciszy. Il faut absolument promouvoir le silence. Trzeba postarać się żyć, praktykować Parce que la liturgie est l'unique occasion où l'homme se trouve face à Dieu. Ponieważ liturgia to jedyny moment, kiedy człowiek staje twarzą w twarz przed Bogiem. Et on ne peut pas se trouver face à Dieu dans le bruit. Nie można być twarzą w twarz przed Bogiem w hałasie. Et donc, comme préfet de la doctrine pour le culte divin et la discipline des sacrements, Więc jako prefekt je répète constamment au Saint-Père qu'il faut qu'il nous oblige à garder le silence. Jako prefekt tej kongregacji ja muszę zabiegać o to, proponować także ojcom Kościoła, kardynałom, wszystkim członkom Kościoła tą ciszę. Parce que nos liturgies sont trop bruyantes. Ponieważ podczas liturgii, naszych liturgii jest zbyt dużo hałasu. Le prêtre est toujours devant le micro en train de parler jusqu'à la fin, du début jusqu'à la fin. Ksiądz często jest przed mikrofonem i ciągle mówi. On se demande comment on célébrait la messe avant l'invention du micro. Można zadać sobie pytanie, jak celebrować mszę świętą bez myślenia tylko o mówieniu, bycia przed mikrofonem. Et donc, moi je pense que le préfet du culte divin doit faire sa propre expérience également. Et probablement que quand j'aurai fini mon travail, peut-être que je me retirerai auprès d'un monastère pour faire comme un de mes compatriotes, du moins un Africain évêque, qui me disait, pendant toute ma vie,
j'ai parlé de Dieu. Maintenant que je suis à la retraite, je vais essayer de parler avec Dieu. Jako prefekt tej kongregacji kultu Bożego i dyscypliny sakramentów muszę proponować tą ciszę, zabiegać o tą liturgię, by ona była godnie sprawowana, by znaleziono w niej ten aspekt ciszy, spotkania z Panem Bogiem, a być może kiedyś, kiedy będę na emeryturze, prawdopodobnie, można powiedzieć, wstąpię do zakonu, by tam, jak mnisi, poświęcić swoje życie Bogu. Tak mi proponował mój znajomy biskup Afrykańczyk. Si Dieu le veut, Jeżeli Bóg chce, je ne pourrais peut-être pas être moine, może parce que le droit canon ne me permet pas. nie mogę zostać mnichem, zakonnikiem, ale Je pourrais être un hôte permanent dans un monastère pour passer le reste de ma vie à parler avec Dieu. ale mogę spędzić mój czas, by przebywać w klasztorze, w ciągłej ciszy, permanentnej ciszy i poświęcić moje życie Bogu w ten sposób. Le silence est une expérience de Dieu. Jak już powiedziałem, cisza jest doświadczeniem Boga, Parce que Dieu est silencieux. ponieważ Bóg jest Bogiem ciszy. Vous vous souvenez Jest nachalny. l'expérience du prophète Élie. Można tutaj powołać się na doświadczenie proroka Eliasza. Il est allé, parce que Jézabel menaçait sa vie, il est allé jusqu'au mont Horeb. Był zagrożony w swoim życiu. Poszedł aż na górę Choreb. Musiał uciekać w pewien sposób. Et il voulait voir Dieu face à face. Spotkać tam Boga twarzą w twarz. Dieu lui dit, on ne peut pas me voir face à face, mais je vais te faire voir quelque chose. I Pan Bóg mu odpowiedział, nie można mnie zobaczyć twarzą w twarz. Alors, il y a eu un grand tremblement de terre. Tylko jak wiecie, przez różne zjawiska Bóg objawiał swoją obecność. Najpierw było trzęsienie ziemi, Un grand ouragan. huragan. Il y avait un grand vent. Był wiatr. Mais Dieu n'était pas dans cette manifestation rumoureuse. I w tych zjawiskach Bóg nie był obecny. Sa présence s'est manifestée sur un vent très léger. Jego obecność zamanifestowała się właśnie w cichym wietrze. À peine perceptible. Po tym hałasie, po tym doświadczeniu trzeba było znaleźć tą ciszę. Et Jésus lui-même quittait la foule bruyante pour aller se retirer dans la nuit, dans le silence. I podobnie, Là était Dieu, son Père. I podobnie Jezus w swoim życiu, w swojej misji często szedł na pustynię, można powiedzieć, w miejsce oddalone, odległe, by tam spotkać się z Ojcem, rozmawiać, być na modlitwie. Mais le silence n'est pas seulement l'absence du bruit autour de nous. Cisza to nie tylko brak hałasu. Le plus grand silence, le plus grand bruit, il est au-dedans de nous. Śmiem powiedzieć, że największy hałas jest w nas samych. Le bruit le plus énorme à étouffer, il est au-dedans de nous. Ten hałas, który nas niszczy, jest w nas. Et c'est ce silence qu'il faut essayer d'avoir en étouffant sa pensée, ses désirs, ses préoccupations, en étouffant tout ce qui nous éloigne de Dieu. I potrzebujemy mieć to doświadczenie ciszy, oderwania się od tego wszystkiego, co nas zajmuje, nasze problemy, nasze sytuacje życiowe. On apprend le silence qu'en fréquentant le silence qui est Dieu. Uczymy się tej ciszy, można powiedzieć, będąc z Bogiem. Regardez votre propre expérience lorsque vous êtes dans la chapelle. Macie na pewno swoje własne doświadczenie, kiedy jesteście w kaplicy. Plus vous entrez dans le silence, plus vous entrez en Dieu. Kiedy wchodzicie bardziej w ciszę, oderwacie się od tych wszystkich zewnętrznych sytuacji, tym bardziej spotykacie Pana Boga. Plus les préoccupations
plus les soucis, la haine vous habitent, plus vous ne perdez le silence. Im bardziej macie w sobie trudnych doświadczeń, hałas tego świata, wasze problemy, można powiedzieć, tym mniej macie w sobie Boga. Je dirais que le silence est une expérience de Chciałbym Dieu. podkreślić i powiedzieć, że cisza to doświadczenie Boga, ta prawdziwa cisza. Il est indéfinissable, comme on ne peut pas définir Dieu. Nie można jej zdefiniować, tak jak nie można zdefiniować Boga. Il faut seulement faire l'expérience. Trzeba uczyć się tego poprzez doświadczenie tej ciszy. Pour cela, il faut nous battre contre tous les bruits qui nous entourent, tous les bruits qui sont comme une dictature, qui nous empêchent d'être nous-mêmes. Dlatego musimy ciągle walczyć przeciwko wszelkim hałasom, sytuacjom, które nas niszczą, oddalają od Pana Boga, które nie pozwalają nam wejść w ten aspekt ciszy. Le silence nous permet d'entrer dans le sens profond de notre existence. Cisza pozwala nam wejść w tą najgłębszą sferę naszej egzystencji. Le Kim silence nous jesteśmy. permet aussi de nous regarder nous-mêmes et de nous observer qui sommes-nous. I pozwala nam zobaczyć, kim jesteśmy tak naprawdę. Le silence est indispensable pour l'équilibre de l'homme. Ta cisza jest konieczna, by być prawdziwie człowiekiem. C'est vrai, le silence, comme la prière, est un combat. To prawda, trzeba walczyć, by mieć tą ciszę w sobie. Il faut combattre pour garder le silence. Il faut combattre également pour rencontrer Dieu. Trzeba zabiegać, trzeba walczyć ciągle, by być w tej relacji z Bogiem, by mieć Boga w sobie. Vous vous souvenez que dans l'Ancien Testament, Jacob a passé la nuit avant de traverser le fleuve Jacob. Przypominacie sobie postać Jakuba, który podczas całej nocy Et quelqu'un a lutté toute la nuit avec lui. walczył, by mieć Boga, by odkryć Boga w sobie. Et il a demandé de lui révéler son nom. I Bóg wtedy objawił swoje imię. C'est dire que le silence, comme la prière, est une lutte avec Dieu. Można w ten sposób powiedzieć, że cisza i modlitwa jest walką, jest Plusieurs zabieganiem o fois, Boga. Saint Paul aussi demande de lutter avec lui dans la prière. Le chapitre 15 de l'Épître aux Romains, aux Colossiens aussi. Podobnie święty Paweł w 15 rozdziale do Rzymian, także do Koryntian, mówił nam o tej walce i zdobywaniu siebie poprzez modlitwę. Nous sommes dans une culture de bruit. Żyjemy w świecie, w kulturze hałasu. Il n'y a pas un instant où nous ne sommes pas dans le bruit. Nie ma jednej chwili, kiedy nie bylibyśmy w tym hałasie. Le téléphone portable, le téléphone fixe, poprzez telefon komórkowy, la inne télévision, środki la masowego radio, przekazu, radio, Internet, telewizor, internet, Twitter, Twitter. enfin, tout nous sort de nous-mêmes. To wszystko nie pozwala nam się, można powiedzieć, oddalić od tych środków i zostać w ciszy. Il faut vraiment lutter contre le bruit. Trzeba prawdziwie walczyć przeciwko temu Sinon, hałasowi. on reste superficiel. Jeżeli nie, jesteśmy tylko zewnętrznie w Kościele, ale nie przeżywamy w pełni tego wymiaru naszej wiary. Donc c'est vrai que le silence est un combat et il faut combattre. I dlatego trzeba walczyć. Walczyć o tę ciszę. Parce que si nous voulons retrouver notre propre intérieur, si nous voulons faire l'expérience de Dieu, si nous voulons regarder nous-mêmes, qui nous sommes, si nous voulons sortir de la superficialité, il faut une lutte importante à mener chaque jour. Aby odkryć tą wartość, kim jesteśmy naprawdę, trzeba walczyć także o tą ciszę. Trzeba zagłębić się w siebie, poznać siebie. Cette conquête du silence par le combat est un défi quotidien. I to jest walka codzienna.
Et vous-même, vous faites l'expérience de l'esclavage dans lequel vous vous trouvez, parce que vous êtes constamment sollicité par le bruit. Często sami doświadczacie, że jesteście niewolnikami tego hałasu. Le bruit nous sort de ce que nous sommes nous-mêmes et le silence nous fait retrouver la profondeur de notre être. Ten hałas wyprowadza nas z tego, kim jesteśmy, my sami, a cisza pozwala nam odkrywać pełną wartość. Évidemment, il y a une évolution, il y a le silence sacré, Oczywiście jest ewolucja un silence qui nous met dans l'ambiance de Dieu, między ciszą, między doświadczeniem Boga, silencium sacrum, dans une ambiance de rencontre profonde avec nous-mêmes et avec Dieu. i to doświadczenie w pełni Boga w nas, Et ce silence peut évoluer pour une communion plus profonde avec Dieu. aby jeszcze bardziej być w łączności z Bogiem. w Il y a komunii z Bogiem. plusieurs étapes, il y a comme un escalier à monter. Il y a d'abord une ambiance silencieuse, une ambiance silencieuse divine. Et cette ambiance nous conduit vers une plus grande intimité, une plus grande communion. Je me confonds à Dieu, je deviens Dieu moi-même. Parce que le projet de Dieu, c'est de nous diviniser, c'est de devenir nous-mêmes comme des dieux. Jest wiele stopni właśnie w tym doświadczeniu Pana Boga, w Jego przyjęciu, bo Pan Bóg chce nas ubóstwiać, chce, byśmy stali się tacy jak On. Et c'est pourquoi je disais, il ne suffit pas seulement d'avoir un silence extérieur, il faut un silence intérieur qui nous conduit à une communion plus profonde avec Dieu. Dlatego podkreślam jeszcze raz, że trzeba zabiegać o tą ciszę wewnętrzną, o to doświadczenie Boga w nas. Le silence de communion nous fait devenir comme un seul être avec Dieu. By być w komunii z Bogiem, być takim jak On. Vous vous souvenez, Saint Augustin, Saint Irénée disait, Dieu s'est fait homme pour que l'homme devienne Dieu. Eh bien, le silence peut contribuer à nous faire devenir ce qu'est Dieu, qui est silencieux. Pamiętacie, co powiedział święty Augustyn, że Bóg stał się człowiekiem, by człowiek mógł być Bogiem, być jak Bóg. C'est évident, tout cela ne s'acquiert que dans une vie de contemplation, que dans une vie de prière. W kontemplacji, w modlitwie osobistej. Et la contemplation ne se vit que dans le silence. On se regarde. Dieu me regarde et je le regarde. I ta kontemplacja, ta modlitwa dokonuje się tylko poprzez ciszę, kiedy stajemy przed Panem Bogiem i On patrzy na nas, a my na Niego. Le silence est l'expression même de la contemplation. I cisza jest największym wymiarem kontemplacji. Deux regards se fixent l'un l'autre. Uwolnić się od spojrzenia innych. Et les regards n'ont pas besoin de paroles. Spojrzenie nie potrzebuje słów. C'est exactement ce que j'ai vécu avec le frère Vincent. Lui ne pouvait pas parler, on se souriait, on se regardait, on se contemplait et on priait ensemble. I to jest dokładnie to, czego doświadczyłem w relacji z bratem Wincentym. Nie mogliśmy rozmawiać, patrzyliśmy na siebie. Poprzez gesty komunikowaliśmy się ze sobą. Mais pour arriver au silence de communion et la contemplation, il faut une grande bataille, une grande lutte. Żeby dojść do tej kontemplacji, oderwania się od tego hałasu, od tego, co nas oddala od Pana Boga, trzeba walczyć codziennie, ciągle. Et nous comprenons également par cette évolution ce qu'est le silence de Dieu devant la souffrance. I rozumiemy właśnie, że ta cisza jest tworzona w cierpieniu. Le silence de Dieu n'est pas un silence d'indifférence à notre souffrance. Cisza Pana Boga względem nas nie oznacza, że On jest obojętny na nasze cierpienie. Le silence de Dieu dans la souffrance est un silence de communion. Quand un homme souffre, c'est Dieu qui souffre le premier. Ta cisza w cierpieniu oznacza, że to On jest bliżej nas, jest z nami, cierpi razem z nami.
Souvent, nous croyons que Dieu est indifférent à la souffrance des hommes, à la guerre. Le premier qui souffre de la guerre, le premier qui souffre des souffrances imposées aux enfants, c'est Dieu lui-même. Czasem myślimy, że Bóg jest obojętny na cierpienie, zwłaszcza podczas wojny. To nieprawda. To On jest razem z nami. On pierwszy cierpi. Parce que Dieu communie à notre souffrance. Bóg komunikuje się z naszym cierpieniem. Dieu partage notre souffrance. On dzieli razem z nami nasze cierpienia, nasze Il ne fait que doświadczenia. prolonger ce qui s'est passé le vendredi saint. I to jest przedłużenie tajemnicy Wielkiego Piątku, śmierci, cierpienia Chrystusa. La souffrance de l'homme, c'est la souffrance de Dieu. Cierpienie człowieka to także cierpienie Boga. Dieu n'est pas indifférent à notre souffrance, au contraire. Bóg nie jest obojętny na to cierpienie, wręcz przeciwnie. Je ne sais pas si vous connaissez certainement les apophthegmes du Père du désert. Les apophthegmes du Père du désert sont des pensées pour une journée. Nie wiem, czy znacie myśli ojców pustyni, które właśnie są tak skonstruowane, że są proponowane na każdy dzień roku. La force du silence, ce n'est pas un livre à lire pour terminer. Siła milczenia, moc milczenia, ta książka to nie jest książka do czytania, żeby od razu ją skończyć. Mais c'est un livre que vous devez vous accompagner chaque jour pour approfondir votre être profond, approfondir votre relation à Dieu. Ona ma nam towarzyszyć codziennie, w każdym dniu, w tym budowaniu relacji z Bogiem. Donc, je pourrais dire que vous pouvez vous arrêter chaque jour sur une pensée A et więc vous la méditer et vous l'assimiler, que cette pensée devienne vous-même, que ce soit une expérience qui devienne votre expérience, pas celle que vous avez lue dans un livre. A więc proponuję wam jedną myśl, jeden akapit, by medytować każdego dnia, by asymilować ten tekst, by ten tekst stał się waszą częścią waszego życia. Vous savez, quand Élie fuyait la furie des Isabelles, Wy rozumiecie, na pewno znacie historię, jak Eliasz uciekał przed Jezebel il était fatigué de la marche i był zmęczony od marszu et s'était couché sur un genêt i położył się na et il disait, ziemi. Seigneur, enlève ma vie, je ne suis pas meilleur que mes pères. I wtedy narzekał, mówił, że nie jestem lepszy od innych, od moich braci, zabierz moje życie. Il s'est endormi I kiedy zasnął et l'ange le réveille, podczas snu, il dit, mange et bois. Bóg go obudził i mówi, jedz, pij. C'était des pains cuits, c'était des galettes cuites sur la pierre chaude. To były, można powiedzieć, placki upieczone na ogniu. Il mange et boit, il s'endort de nouveau. I kiedy zjadł, znów położył się spać. Une deuxième fois, l'ange le réveille, il dit, Élie, mange parce que la route est longue. I kiedy drugim razem anioł go obudził, mówi, jedz, ponieważ droga jest długa przed Eh tobą. bien, la force du silence, c'est une petite nourriture que je vous offre pour que chaque jour vous mangiez parce que la route est longue. I moc milczenia jest tak jak ten pokarm, który wam proponuję każdego dnia, by iść dalej, by zagłębiać się w tej relacji z Bogiem. C'est une galette insuffisante, mais si vous la mangez régulièrement, elle peut vous donner la force pour aller rencontrer le Seigneur au mont Horeb. Można powiedzieć, że ten mały kawałek chleba może nie jest zbyt wystarczający, by nakarmić się dosyta, ale jest to pokarm, który pozwala nam iść dalej. En écrivant La Force du Silence, j'ai pensé un peu aux apophthegmes des Pères du désert. Kiedy pisałem tą książkę, właśnie myślałem o tych apoteozach, o tych myślach ojców pustyni. Le cœur de Dieu ou rien. Serce tej książki, Bóg albo nic, Ce que je désirais mettre dans le cœur des hommes, dans Dieu ou rien,
znajduje się w sercu człowieka, jest tam albo Bóg, albo nie ma niczego. C'est de replacer Dieu au cœur de nos pensées, au cœur de notre agir, au cœur de notre action de tous les jours, au cœur de toutes nos préoccupations. Que Dieu est le primat de tout. To znaczy, żeby umieścić Boga w centrum naszego życia, naszego myślenia, naszego działania, to On ma być centrum i sercem całego naszego życia. Vous savez qu'en Occident au moins, Dieu a disparu. Dieu n'existe plus. Dieu est mort. Wiecie dobrze, że na Zachodzie Bóg umarł, jest nieobecny. La plupart des hommes n'ont plus besoin de Dieu. Większość ludzi nie potrzebuje Boga. Dieu est inutile. Jest im niepotrzebny. Et alors, naturellement, si Dieu n'est plus rien, l'homme est dans l'angoisse. L'homme est malheureux. C'est Saint Augustin qui le dit. Seigneur, tu nous as fait pour toi, et notre cœur est inquiet jusqu'à ce qu'il se repose en toi. Wiecie dobrze, jeżeli nie będzie Boga w człowieku, to tam nic nie ma. Jest stracony na zagładę, na doświadczenie pustki, trudności. Donc, Dieu ou rien, c'est aider l'homme à remettre Dieu à sa place. I ta książka Bóg albo nic pozwala na nowo zostawić to pierwsze miejsce Boga w naszym życiu. Zaprosić Go na nowo do centrum naszego życia. Dans sa vie, dans sa pensée, dans son action. W całym naszym życiu, w całym naszym myśleniu i w całym naszym działaniu. Et la force du silence est comme la route. Comment retrouver Dieu? Comment lui redonner sa place? C'est à travers le silence, à travers notre intériorité. I książka Mocy Milczenia to pomoc, jak budować tę relację z Panem Bogiem w naszej codziennej drodze życia, zdobywaniu tego, co Bóg nam proponuje, tych wartości, które nam proponuje. Et pour cela, il faut que l'homme redécouvre que sans Dieu, tout lui manque. Dieu seul nous suffit. Sans Dieu, nous sommes rien, nous sommes perdus. Nous manquons de tout. La plus grande pauvreté de l'homme, ce n'est pas de manquer de l'argent, n'est pas de manquer de nourriture, c'est de manquer de Dieu. Bóg sam wystarczy, jak mówi Pismo Święte. Właściwie trzeba odkryć tą potrzebę, że Bóg ma być obecny w moim życiu, że potrzebuję Pana Boga. Jeżeli On nie będzie ze mną, to nic nie znaczy, niczego nie mam. Nawet jeżeli mam bogactwo, jeżeli mam rzeczy tego świata. Moi, je connais des personnes en Afrique, en Asie, d'une grande pauvreté matérielle, mais remplies de Dieu. Dieu leur suffit. Ja znam ludzi z Afryki, z Azji, którzy nic nie mają, żadnych środków materialnych do życia, ale którzy są napełnieni radością Boga, którzy, można powiedzieć, mają wszystko. Dans les pays pauvres, il n'y a jamais de suicide. Pratiquement jamais. W krajach ubogich nie ma żadnych problemów. Je viens de visiter ce matin la mine de sel. Et là aussi, à chaque étape où les hommes descendent dans les profondeurs de la terre, il y a une chapelle. Ils étaient certainement très pauvres à l'époque, travaillaient dur, mais Dieu leur suffisait pour continuer ce travail très dur. Donc, c'est dans ce sens-là que j'ai voulu écrire ces 3 livres, ces 2 livres, mais également En route vers Ninive. C'est redonner à Dieu sa place et trouver le chemin pour que Dieu, nous puissions le redécouvrir et prendre la première place dans notre vie. Dzisiaj rano, kiedy zwiedzałem kopalnię w Wieliczce, tam na każdym poziomie znajduje się kaplica. Tam, gdzie ludzie ciężko pracowali, też chcieli mieć ten kontakt z Panem Bogiem. I tak samo poprzez te książki, kiedy pisałem te książki, właśnie chciałem, aby każdy z was odnalazł Boga w sobie, by ten Bóg był obecny, był w centrum naszego życia. Tak to było kiedyś. J'aime bien le chiffre 3. Lubię liczbę 3. Parce que le chiffre 3
ponieważ ta cyfra jest liczbą nous vient de la Sainte Trinité, qui est la perfection doskonałą, même. która oznacza Trójcę Świętą. Donc, Dieu ou rien, Dieu seul nous suffit. Et vraiment, et la faute du silence sont vraiment comme Może, un chemin à 3 voies qui nous conduit vers le Seigneur. Comme je dis souvent également que pour une vie chrétienne, il faut vous planter sur 3 piliers, crux, hostia et virgo, la croix, l'hostie et la Vierge Marie. w tych 3 książkach wam proponuję jak gdyby 3 drogi. Krzyż, Eucharystię i Maryję. Voilà un peu ces 3 voies qui essayent d'exprimer un désir profond de retrouver Dieu. Oto 3 Que drogi, Dieu które nous wam suffise réellement et que nous puissions retrouver la plénitude proponuję, de aby notre être. odnaleźć Boga w waszym życiu, by wzrastać w relacji z Nim. Oui, l'inculturation est une question énorme. Inkulturacja to bardzo wielka kwestia do rozważenia. Tout le monde parle d'inculturation, de la Wszyscy- religion, de la foi, etc. Wszyscy mówią o tej inkulturacji, o religii, o wierze. Mais l'inculturation, ce n'est pas de mettre du vernis sur l'évangile, vernis africain, vernis asiatique, non. Inkulturacja nie znaczy, żeby położyć, można powiedzieć, aspekt afrykański, azjatycki na Ewangelii. L'inculturation, ce n'est pas du folklore. Inkulturacja to nie folklor. Il ne suffit pas de chanter en africain ou en asiatique pour inculturer l'évangile. Nie znaczy, że kiedy śpiewamy w językach afrykańskich, azjatyckich, to już rozumiemy dobrze inkulturację. Przekazujemy Ewangelię. L'inculturation est beaucoup plus profonde. Inkulturacja jest bardziej głęboka. L'inculturation, c'est laisser Dieu pénétrer notre existence, notre culture, nos coutumes. Ona oznacza, żeby zostawić Panu Bogu przenikanie naszej kultury, naszego środowiska, naszego życia. Et quand Dieu pénètre une culture, pénètre une personne, il le bouleverse, il le change totalement. I kiedy Bóg przenika osobę, przenika kulturę, przenika dane środowisko, dokonuje się, można powiedzieć, zmiana radykalna, coś nowego. C'est exactement comme l'incarnation. Quand Dieu a pris notre chair, Podobnie jak inkarnacja, kiedy Bóg stał się człowiekiem, ce n'est pas pour nous laisser à demeurer dans l'humanité tout court. Il voulait prendre notre chair pour nous diviniser, pour nous changer totalement. to po to, żeby nas zmienić, żeby nas uczynić takim jak On. Quand Dieu entre dans la vie d'une culture, d'une personne, cette personne est totalement changée. Et c'est ça la vraie culture. Laissez Dieu nous transformer radicalement. Kiedy Bóg wkracza do życia danego człowieka, zmienia go całkowicie, zmienia jego kulturę, jego nastawienie do świata. I to jest prawdziwa inkulturacja. Dieu a pris notre chair, excepté le péché, pour justement faire monter l'homme dans la divinité. Bóg przyjął nasze ciało z wyjątkiem grzechu po to właśnie, żeby je wynieść do godności Boga, Eh bien, ubóstwić. la vraie inculturation, Prawdziwa inkulturacja to właśnie c'est que notre culture, nos coutumes soient touchées par Dieu et qu'ils soient totalement changées, totalement inculturées. że nasze zwyczaje, nasza kultura są dotknięte przez Pana Boga, są zmienione przez Pana Boga. Mówią o Bogu. Regardez ce qui s'est passé avec Saint Paul. Zobaczcie, co się wydarzyło w życiu świętego Pawła. Il avait sa religion Miał swoją religię juive, jako Żyd, il avait son attitude féroce contre le christianisme, miał
zwyczaj właśnie walki bardzo konkretnej względem chrześcijan, by ich prześladować. Et quand il a laissé Jésus pénétrer son cœur, pénétrer sa pensée, sa vie a été totalement changée. I kiedy pozwolił się, by Jezus go dotknął, by go przemienił wewnętrznie, głęboko, zmienił totalnie swoje życie. Regardez Saint Augustin qui avait une culture africaine, qui cherchait le plaisir, qui cherchait Dieu, qui cherchait par tous les moyens. Et quand il a rencontré la parole de Dieu, cette parole a totalement changé. Zobaczcie świętego Augustyna, który szukał Pana Boga, szukał też w przyjemności, w wiedzy, w bogactwa tego świata i kiedy odkrył Słowo Boże, to Słowo przemieniło go totalnie. Inculturé, ce n'est pas africanisé, ce n'est pas asiatisé, ce n'est pas américanisé. C'est laisser Dieu changer l'Américain, changer l'Africain, changer l'Asiatique pour qu'il devienne Dieu lui-même. Inkulturacja to nie znaczy amerykanizować człowieka, Azjaty, podobnie Afrykańczyka. To Bóg, który wkracza w życie danego człowieka z kontynentu afrykańskiego, azjatyckiego czy amerykańskiego, zmienia go w prawdziwe dziecko Boga, w prawdziwego chrześcijanina. Si nous nous contentons de mettre du vernis africain, du vernis asiatique sur l'évangile, rien ne change. C'est du folklore. Kiedy nakładamy tylko pewną warstwę kultury afrykańskiej, azjatyckiej, nie zmieniamy człowieka. Et les missionnaires croient qu'en inculturant, c'est-à-dire en mettant beaucoup de choses africaines dans la messe, par exemple, en mettant beaucoup de choses asiatiques dans la messe ou américaines, que c'est ça inculturé, ils se trompent parce que ces gens-là ne changent pas les personnes, ne christianisent pas les personnes, ils les laissent à leur niveau africain ou asiatique. I kiedy niektórzy misjonarze, którzy wprowadzają pewne zwyczaje afrykańskie, azjatyckie w liturgię, nie zmieniają wprawdzie tego człowieka, nie pozwalają mu stać się prawdziwym chrześcijaninem, by Bóg wkroczył w jego życie. J'avoue que c'est une question difficile. Wiem, że ta sprawa jest trudna, ta kwestia jest bardzo trudna. Parce que lorsqu'on annonce l'évangile, il faut que les personnes à qui je parle comprennent l'évangile. Donc c'est important de traduire la parole de Dieu dans la langue du pays. C'est important que les gens s'expriment aussi dans leur culture lorsqu'ils prient. Ponieważ Mais on peut courir le risque qu'on reste superficiel. Rozumiem, kiedy ogłaszamy Ewangelię, pragniemy im zanieść to w ich języku, w ich kulturze, w ich zwyczajach, to jest posługiwać się ich językiem, ale to nie jest prawdziwa ewangelizacja. L'inculturation, ce n'est pas promouvoir ma culture, promouvoir la culture africaine, la culture asiatique, etc. Non. L'inculturation, c'est permettre Dieu de pénétrer la culture, de pénétrer les coutumes, de pénétrer les personnes pour que ces personnes et ces cultures soient christianisées et deviennent ce que Dieu veut que nous soyons, c'est-à-dire lui-même. Prawdziwa inkulturacja to pozwolenie Bogu, by to On przemieniał, zmieniał kulturę danego środowiska, danego kontynentu, by to Bóg był obecny w danym człowieku. Mais nous pouvons discuter sur cette question parce que vous avez peut-être des idées plus complètes que la mienne. Być może, że macie inne spojrzenie na tą inkulturację jak ja. Możemy jeszcze tutaj dyskutować. Myślę, że w książce można znaleźć jeszcze wiele odpowiedzi na to pytanie. Évidemment, tout dépend de nous. To wszystko zależy od nas. Dieu, lui, est silencieux. Bóg jest zawsze w ciszy. Et lorsque nous célébrons la liturgie, Kiedy celebrujemy liturgię, kiedy przeżywamy liturgię, nous avons deux objectifs. mamy dwa cele. Glorifier Dieu. Wychwalać Pana Boga. Or Dieu, nous ne le glorifions pas dans le bruit. Nie możemy wychwalać Pana Boga, oddawać Mu chwały poprzez hałas. Nous pouvons glorifier Dieu par la pureté de notre cœur,
par la vérité de notre existence. Możemy Go wychwalać poprzez czystość naszego serca, poprzez wartość prawdziwej wiary. Dieu est heureux de notre chant si ce chant sort d'un cœur filial. Bóg jest zadowolony, kiedy śpiewamy, ale kiedy ten śpiew wychodzi z naszego serca, wyraża naszą głębię. Le deuxième objectif de la liturgie, c'est la sanctification des hommes. I drugi cel liturgii to uświęcenie człowieka. Si la liturgie ne nous sanctifie pas, Jeżeli liturgia nie uświęca, elle n'est pas une liturgie. nie jest liturgią. C'est une auto-célébration. To jest oto Nous célébrons celebracja. nous-mêmes. My sami siebie celebrujemy. Nous nous réjouissons nous-mêmes d'être ensemble. Jesteśmy zadowoleni z samych siebie. Donc, si nous voulons réellement retrouver le silence, ça dépend de nous. Parce que Dieu, lui, il nous attend dans le silence pour entendre la glorification de notre cœur, pour entendre également le changement de notre vie, un changement qui ne vient que dans la sanctification de notre existence. I Bóg proponuje nam ciszę właśnie jako moment spotkania z Nim. I w tym momencie, w ciszy, uświęcamy się, przybliżamy się do Pana Boga i oddajemy Mu chwałę. Nous, les prêtres, My, kapłani, nous ne devons pas cacher Dieu nie derrière mamy nous. chować Boga, chować Ce ne sont pas się. nous les premiers. Nie jesteśmy jako pierwsi, Dieu est premier. to Bóg jest pierwszy w naszym C'est lui que życiu. nous sommes venus adorer, glorifier. To my, kiedy służymy Mu, mamy Go adorować, wychwalać. Mais si le prêtre se prend pour le premier, le protagoniste principal de la liturgie, il cache Dieu. Kiedy kapłan bierze pierwsze miejsce w liturgii, zabiera to miejsce Panu Bogu, jest protagonistą Il fait beaucoup de bruit avec son micro, son micro, son micro. i czyni wiele hałasu ze swoim mikrofonem wokół siebie. Mais ça dépend de nous. Pour To zależy une od belle nas. liturgie. Jak przeżywamy tą piękną liturgię. Je ne dirais pas Nie que le powiem, silence est une fuite. nie mogę powiedzieć, że cisza jest ucieczką. Le silence, au contraire, W nous przeciwnym permet razie de nous regarder en vérité. to przeciwnie, cisza pozwala nam popatrzeć wprawdzie na nas samych, De regarder en vérité nos problèmes, popatrzeć na nasze problemy wprawdzie, notre existence. nasze życie, naszą egzystencję. Si vous êtes tout le temps dans le bruit, vous n'entendez rien, vous ne voyez rien, vous êtes dans la superficie des choses véritables. Kiedy jesteśmy w hałasie, zatrzymujemy się na tym, co zewnętrzne, nie możemy zagłębić się w naszych problemach. Au contraire, le bruit me fait fuir la Myślę, że vérité. często uciekamy właśnie w hałas. Je m'échappe de la vérité, de la réalité. Nie chcemy stanąć w prawdzie przed samymi sobą i uciekamy. Mais si je me tais, je regarde véritablement mes problèmes, mes joies, la réalité des choses. Kiedy realnie patrzę na samego siebie, na moją wartość, na sytuację mojego życia, wprawdzie Aujourd'hui, nous faisons beaucoup de bruit pour ne pas voir la réalité. i dzisiaj często właśnie uciekamy w ten hałas, by nie patrzeć. Nous faisons Na beaucoup de samych siebie. bruit pour ne pas voir notre misère. Czynimy Bogu hałasu, by nie patrzeć na nasze problemy, na naszą sytuację. Nous avons beaucoup de lumière artificielle pour faire croire que c'est très beau la vie d'aujourd'hui. To są często fajerwerki, światła zewnętrzne. On nous présente des lumières qui brillent de toutes les couleurs pour montrer Wielu que c'est beau kolorach. la vie. które zasłania prawdziwe życie. Mais la réalité est qu'il y a beaucoup de suicides. Rzeczywistość jest inna, że jest wokół dużo problemów. Non, je crois plutôt que le bruit nous fait fuir des vraies questions qui sont les nôtres.
Myślę raczej, że to hałas staje się ucieczką od problemów, nie cisza. Et la vraie question, c'est qui est l'homme? I prawdziwe pytanie, kim Qui est jest la człowiek, femme? kim Qui est jest kobieta, kim jest Bóg. On dit souvent que chanter, Mówi się, c'est prier 2 fois. mówi się często, że kiedy śpiewamy, modlimy się 2 razy. Évidemment, la musique est très importante dans la liturgie, Oczywiście muzyka jest bardzo ważna w liturgii, parce que nous devons chanter les louanges de Dieu. ponieważ musimy wychwalać Pana Boga poprzez śpiew. Il faut éviter de nous chanter nous-mêmes. Trzeba wszystko robić, by nie śpiewać dla nas samych. Donc, les chants adressés à Dieu, c'est un chant sacré, Kiedy kierujemy nasz śpiew un w chant kierunku Boga, qui glorifie Dieu to Go gloryfikujemy, wychwalamy. et qui sanctifie l'homme. I ten śpiew uświęca nas. Ce n'est pas une musique pour danser dans To nie une muzyka, salle ta muzyka nie pozwala na taniec. Il faut distinguer la musique sacrée de la musique profane. Trzeba odróżnić muzykę świecką, profanę i muzykę uświęcającą. La Sakrum. musique sacrée est souvent Muzyka sakralną précédée d'une longue méditation, d'une longue contemplation. Muzyka sakralna często jest Et elle nous est inspirée par cette inspirowana contemplation du visage de przez Dieu. kontemplację, przez długą modlitwę, długie godziny na modlitwie. Naturellement, le monde moderne nous a imposé aussi une musique qui est très rythmée, très dansante, mais qui n'exprime peut-être pas exactement ce pourquoi nous sommes à l'église. Niestety współczesny świat nam proponuje muzykę, która ma dużo hałasu, która nie pozwala nam odkryć prawdziwego miejsca w Kościele. Vous savez, il y a une musique pour faire un défilé militaire. Wiecie, że jest Ce n'est pas une musique pour danser. Il y a une musique une musique classique. Jest wiele rodzajów muzyki, Mozart, defilady, muzyka Beethoven. klasyczna do tańca. C'est une musique qui demande un grand silence. I w tej muzyce nie ma ciszy. Musimy odkryć muzykę, która nas zaprasza do ciszy, do Et puis il kontemplacji. y a la musique des jeunes avec leur guitare, avec leur musique à eux, leur rythme. Ce n'est pas une musique pour l'église. Jest to również muzyka wykonywana przez młodzież z gitarą, z instrumentami perkusyjnymi, które są bardzo rytmiczne. To nie jest ta muzyka zaadoptowana dla Kościoła. Chaque situation a sa musique propre. Każda sytuacja naszego życia ma swoją muzykę własną. Comme toute parole, Tak jak wszystkie słowa, une parole est adressée à des personnes bien précises dans un contexte bien précis. które adresujemy do konkretnych osób. Donc, voyez-vous, il est important de faire la distinction Trzeba odróżniać dans la liturgie w liturgii entre la musique profane między tą muzyką profan et la musique sacrée. muzykę sakralną. Comme il y a des musiques classiques, des musiques qui ne sont pas faites pour danser, mais pour écouter, pour entrer au-dedans de nous. Quand vous écoutez Mozart, quand vous écoutez Beethoven, vous voyez bien que c'est des musiques qui vous portent, n'est-ce pas, à entrer au-dedans de vous-même. Tak jak w muzyce klasycznej, kiedy ją słuchamy, wtedy nie mamy zamiaru tańczyć, tylko ją słuchamy, medytujemy tak samo i w Kościele ta muzyka ma nam pomagać w wejście w relację z Bogiem. Ta muzyka nas niesie. Toute musique sacrée est vraiment précédée par un long silence de méditation, de contemplation. I ta muzyka sakralna, jak już powiedziałem, jest poprzedzona długą medytacją, rozmyślaniem i modlitwą.